to God, that His Holy Spirit may be able to work in us and through us. Amen? Amen. I believe there will be more people on the way, but it's okay. We'll get started. Now, muli guys, say, let's go ahead and pray, and I want to lift this prayer to God and have Him bless us this evening. Let's pray. Bon lawˬ ve sheˍ lehˬ, ha pehˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ sheˍ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ bon aꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo kawˆ laˇ gaˇ sheˍ le, nawˬ ve awˬ bon aꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh chehˇ sheˍ yaˇ pa G'uiˬsha-oˬ, leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le geh chehˇ leh suhˍ kaꞈ seh kaꞈ leh ngawˬ ha shaˍ ve sheˍ leh awˬ hk'aw sheˍ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le laꞈ gaˇ sheˍ awˬ hk'aw le ngaˬ hui nyi ma kawꞈ teˇ cawˇ g'a viˇ tuˬ leh, dawˇ sha gaˇ sha sheˍ cawˇ g'a viˇ tuˬ leh, worship te sheˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˇ g'a viˇ tuˬ, a pa G'uiˬsha nawˬ ve daꞈ kehˬ shu a hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh suhˍ kaꞈ seh kaꞈ leh ngawˬ ha shaˍ ve sheˍ leh awˬ hk'aw sheˍ yaˇ pa G'uiˬsha-oˬ. Father, I pray that you'll continue to guide us, Lord. Give us the heart of comfort and blessings. Lord, we ask that you'll remain in us as we continue to worship you, Lord. Give us the strength and knowledge and wisdom to worship you, because we know that you have been resurrected from the grave, and we are here to celebrate in remembrance and to honor you, Lord. And may you also bless over those that will be joining us in a few minutes, Lord, or there will be some that are on the way, Lord. May you bless them as well and keep them safe, that they may be able to get here safely. And may you continue to be with us as well and help us in all that we do, Lord. And all this, in Jesus' name we pray. Amen. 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 Ha lehˬ suh awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi agenda liˇ cawˬ laˬ sheˍ leh, yaꞈ chi hpaˇ sha te la agenda leh, teˇ pehˇ maˇ g'a sheˍ teˇ pa ve awˬ ha ca htawˇ ve teˇ pehˇ naˉ, 25, 30 hk'e taw copy te la haw. Hk'e ngaˬ teˇ nehˬ hk'a la teˇ pa maˇ maˇ awˬ g'a ve leh, hk'e pa taw a nyi ca leh te k'ai gaˇ sheˍ. I wanna honor this time to God, so I wanna go ahead and start off with hymn number 79. It's called He Lives. Hk'e pa taw a nyi cawˬ piˇ maˇ song teˇ maˇ k'ai gaˇ sheˍ lehˬ, Kamili kuˉ hkawˇ number 79 awˬ hk'aw lo k'ai gaˇ sheˍ lehˬ, chi liꞈ hkawˇ teˇ maˇ g'awˬ He Lives k'oˆ ce. Yeˍsuˆ lehˬ teˇ chehˇ sheˍ k'oˆ sheˍ lehˬ, laˇ hu ve g'awˬ Htaiˍ kawˆ paˍ kawˆ te laˇ peuˬ k'oˆ laˬ sheˍ lawˬ. Hk'e ve chi agenda k'awꞈ tehˉ nawˬ cawˬ haw liꞈ hkawˇ mehˆ. Nawˬ ve agenda k'awꞈ tehˉ nawˬ ngaˬ hk'e liꞈ hkawˇ cawˬ. Hk'e ngaˬ hui Laˇ hu ve liˇ kaꞈ leh Kaˇ laˇ ve liˇ kaꞈ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. So let us stand up. Let us stand up. Cawˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve lehˬ. serve a risen Savior is in the world today. I know that He is living, whatever man may say. I see His hand of mercy, I hear His voice of cheer. At just the time I need Him, He's always near. He lives, He lives, Christ Jesus lives today. He walks with me and talks with me along life's narrow way. He lives, He lives, salvation to impart. You ask me how I know He lives. He lives within my heart. Laˇ ve, yawˇ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ mawˬ. Ngaˬ co ha g'a hui htaˇ htawˇ, ngaˬ nyi ma maˇ luˬ taˍ. Sho sha ve dawˇ haˍ ve hkawˇ, yawˇ sheh k'ai chehˇ tehꞈ yoˬ. Yawˇ k'awꞈ gaˬ la ve awˬ liˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Teˇ chehˇ, teˇ chehˇ, ngaˬ nyi Yeˍsuˆ teˇ chehˇ. Co ha yaꞈ k'aw hk'aˇ lo ngaˬ geh toˇ leh naˍ uˉ teˇ chehˇ. Teˇ chehˇ, teˇ chehˇ, htaiˍ hkawˇ tuˬ teˇ chehˇ ve. Yawˇ hk'aˇ lo chehˇ lo shiˍ gaˬ la, ngaˬ nyi ma hkawˇ chehˇ ve. English. Rejoice, rejoice, O Christian, lift up your voice and sing. Eternal hallelujah to Jesus Christ the King, the hope of all who seek Him, the help of all who find. The Father is so loving, so good and kind. Let's sing it. He lives, He lives, Christ Jesus lives today. He walks with me and talks with me along life's narrow way. He lives, He lives, salvation to impart. You ask me how I know He lives. He lives within my heart. Hallelujah. Amen. Amen. Good job.